Okay. So there is no way. Ready to compete with the and I want to assure Malawians, DPP is getting back into government come 2025. With HE's confirmation, that is actually standing. I can assure Malawians that 2025, DPP is coming back into government with Professor Arthur Peter Mutharika as his torchbearer. Thank you so much. God bless you. Ken Msonda, he is one of the party officials and a member of the NGC. We now take a break. Izinangani Benedict Ombewe, a true citizen of Malawi. And Malawi they would want to show good you, they are so clever, okay? Pamene ifednali ku DPP opposition. Some of the banga nafe associate yai. Amona ngati acho sesa ntchito mwina ali mboma ali chani, okay? Ndipo no ku DPP alowa. Ngamina kuthamanga tsopano, matamanga kwa akulu. Ife tu ndifa DPP, chabe boku kuti mamenya nkhondo ya pasi. These are the people most of the time they bring confusion. That's why ndainake professor ananena kuti ena numazenga ngati numadolo, okay? Ngati ino mukudzenga ngati madolo, pitani kabiseni zipani zanu tione ngati mungakapeze vote. And we have seen it akondana mkhumo pano ali pati. Akina Dausi agwa, akina Bodomani agwa. But you are jamazenga ngati madolo. Ndekuliso anthu ena akuzenga ngati madolo panopo afuna abwere kuti abwereso ali ku DPP. These are the people who bring confusion. Enough. When we talk about sacrifice, in 2013, I had a contract in the Runta TV. These are my programs, commerce marketing. And the contract in 50-50. When you say 50-50, tikapanga 6 million kwacha. That time, they wouldn't get 3 million, Runta TV take 3 million. Sinali ndrama yoche part. Koma we sacrificed our job, our contract. Timapanga ma program o support the DPP. Mpaka DPP inadani inawina. Ndamine kuli TV ziwiri zokha Malawi muno, Runta TV and MBC. We sacrificed ntchito yathu mpaka ife anatipanga terminate contract yathu with my friend. Okay? Panonso tapanga chonchi. Timapanga ife ma program. Ineyo ni makhala ukawale. Anyamatazi kwanja amakhala wanchesi. Munu nomukunena uja ni madusa pa shop pake. But I used to produce my programs. Posadikira kuti adi mapanga nkhondo ya pasi. Ndekula anthu ena amafuna dzoneka uchenjera lero abwera ali kuthamangira kutsogolo. That's not good. Na anthu amenenso amasokoneza, na anthu omwe wanso amakhala ma spy. Akatira adzamba somaka fotokoza zinthu ku MCP kuti vitu kuli nkhondo yotere. Kuli nkhondo. Pamene ife taenda ndi anthu ambiri amene athamanga pa ground. Kuthamanga nditu osaonanso kuti kaya adi kuli MCP adzi kwanje. Because mukana adzi kwanje zinu mazidusira mukhonde. Ile panchesi pampunga paja munu no shoku yake ina ili panchesi pampunga paja ineni makhala pafupi ndi kawale polisi kuyenda ni madusa pompaja koma siti maopa timakamba melinga tani tingafutukuzira. What I'm trying to say is anthu anga asabwere ngati ochenjera lero ife tumakuti boma litaenda chonja akulu ife ngati DPP amene tikwaopa ni masapota apa ground amene asintha boma ilili osatiso mwina kuti DPP officials ulemu kupita kwa masapota amene akwanitsa kumchosa chakwera ndi anthu amene tingapatse ulemu. Anthu amene amoneka adzigamba ndi amene ife tenika kwalemekeza kwambiri osati munthu amene abwere mpaka mwapake kufuna miza anthu akuluakulu ine ntho kuthandizana ungatithandize chani unali kuti kuntha yonseyi ife ngati amene tingofuna kuwathandiza ndi anthu amene ali alimi ndi anthu amene akufuna ma business m'Malawi munomo osati wina akabwere ndi mabodzi ake kufuna unamiza anthu. Kulibe zimene zizi. Ifeyo DPP we want to respect people on the ground. Local people, my farmers, kodi fertilizer mpeza bwanji, kodi magetsi adzipezeka bwanji 24 hours, kodi nkhani ya ndalama izipezeka bwanji, kodi nkhani ya fuel. That's what DPP wants to do. Osati anthu abwere ndi mabodzi awo funo sokoniza. Amene akavuwevuwayi, odi zikasokonekera amatawa nkwamba sokutukwana. We don't want those people. Ena feta kaduma ina, iwe peni, I was in Nkhotakota, I stayed in Nkhotakota for 1 month, ndizo mweni mapanga. Iwe, meno malatira mucha, osamainda pakamoto yako bwanji, aza kupatu. No, if we are not afraid of anybody else. If I know there are people who love the party deep down in their heart. So there are some people who just want to come and favor. We as a DPP tufuna antu upper ground ya jovutika aja na mina akapindule ndipo maili osati ndi anthu oneka ati ochenjera madoba ongopanga rotate muzipani. This time around no kulibe. Because tachoka if 6 years, you say 5 years, till opposition. We never move to any party. So enaga saoneke ngati ochenjera kulatapa ukwapita. Achina atupele muluzi amene tinapatsa even minister. What's the minister 2014 jomosa amika. We don't need such kind of people.
never achina Dausi asabwere pafupi. Dausi anala kwa MP 2014, but he was given a very good position, director of intelligence, kena also minister. Lero asandikireso fada akavuevuwe. Achina Botoman anali ma minister amene anjawo. So this time around, we need those people who are patriotic and they want to serve the people of Malawi. Osadiwo madoli fedima zoenisa zero. A Professor Oka plus Eno Kijana. Zinu zaenda kuno bwino. Ndiye amene abweresa bwisa zinu zaenda. Ife mavoto mwe acha, what we want to do is just to add kuti 2030 tizapese 6 million votes. Tikagwirira ntchito yabwino a Malawi. Zomwe kwambiri ine ndi Benedicto Mbero.